Жо-жо-жо-жо, мүмкін емес, достар. Мен деген бұл күннің кез келетін білмедім. Маған тезірек мүститилдерді шақыру керек. Мынау мүмкін емес, мынау мүститилдер. Жиналыңдар тезірек, общий сбор, давай-давай-давай. Опана, достар, менің Тони Старк ағам шақырып отыр. Қанекей тезірек барайық, бәлкім ол маңызды бірдеңе шығар. Тони Старк, келдім мен. Алайсыз, Старк аға, мен барынша тезірек келдім. Ал айта беріңіз, не керек сізге? Қазір Челябек тауып, барлығы да жиналсын, сосын айтам мен барлығы. Жақсы. Опана, мен деген мынақтан Человек Паукты көрдім ба? Жақсы болды, ендеше оны пайдаланып алайық. Человек Паук, мен сенің артыңнан бара жатырмын, қарсы ал мені. Оу, Человек Паук, келдім мен. О, Веном, қош келдің, сен де керексің бізге. Немене? Смысле керексің? Егерде мүститилдерді Старк шақырып жатса, бұл простой зат емес. Барлық күшімді жинап алып, мүситилдердің жиналысына баруым керек мен. Тезірек барайық ендеше Старкқа. Мен келдім, Старк. Өбай, кешірім сұраймын, шошып жіберген жоқпын ба? Түй, ой-ой, менің цементімді есеп тастадың, Тор. Ой, кешірім сұраймын енді, реттеліп кетер. Айта бер. Тор! Ой, асып кетпедім ба мен? Ой, асып кеттім ғой мен. Ах, сені ма? Қалайсыңдар жігіттер? Айбай, кешірім сұраймын, Веном, ей, Веном қорқып кеткен ба, кешірім сұраймын. Чё-то, ме, Старк шақырыпсың ғой. Бірінші рет келіп тұрмын, ол просто Торды көріп қалдым, әйтпесе келмейтін еді мен бар ғой. Ей, мына жақта не пәле, Капитан Америка етіп баратыр ма алдымда менің? Неужели Капитан Америкада мына Старктың шақырған мүститилдердің жиналысына қарай бара жатыр ма не? Давайте қазір қарап көрейік Капитан Америкаға атынан жүре берейік ендеше. Капитан Америка, ей, мен чё-то өртеніп кеттім ғой. Мына жақта шынымен де жёстко бірдеңе кетіп жатқан сияқты ғой да. Қазір сұрап көрейік мына. Не болып қалды Старк, мен даже өртеніп кеттім ғой. Важны бірдеңе сияқты ғой шынымен де. Барлықтарың қош келдіңдер. Мен тіпті сендердің барлықтарың жиналады деп те ойламадым ғой. Старк, тез айт, не болды? Шынымен де бірдеңе болған секілді. Мен бірдеңе сезіп тұрмын, Старк. А, ой, жай ғана менің деген костюмдерімді жоғалтып алып едім, соны тауып алып келесіңдер ме? Не-не-не, сен сондай простой проблема үшін мүститилдерді жинап жүрсің ба, даже елес жүргізуші келіп жүр. Старк мырза, мен әрине білемін, бірақ та сіз шынымен де артық кеткен сияқтысыз. Қаяқтағы артық кеткен, ол жерде 1 теңгенің костюмі бар, 1 миллион теңгенің костюмі бар, 10 миллион теңгенің костюмі бар, өтініш тауып беріңдерші барлық қалада. Дәл сендер алтаусыңдар, 6 костюм жоғалып кетті менің. Өй, Старк, сен басың жасай ма? Егерде маған көмектесіңдер, сендерге кезелген затты сатып алып беремін. Сен не, бізді простатай ақшамен алдайды деп ойлап отырсың ба? Біз көнсек те арамызда біреу бар, вообще-то көнбейтін. Иә, Старк, келістік. Е, ма, мен Капитан Америка көнбейтін шығар десем? Давай, Старк, келістік онда. Ой, бұл елес жүргізуші сен деген кәдімгідей гордый моральный біреу шығар десем? Маған да ақша керек қой, торты, че, е-мое. Ха, әл жақсы, ендеше мүститилдер костюмдарды іздеуге кете беріңдер. Тфу, е-мое, мынаны қараңыздаршы, достар, какой-то бір Старктың костюмін іздеп жүрмін, бірақ та маған ақша берем дейді, ол нормально ғой. Айтпақшы, достар, дәл қазір төменде тұрған лайкты басып, оны көк түс қалып жіберіңіздер, ал қызыл подписаться кнопкасын басып, серый сұр түс қалып жіберіңіздер, сонда сіздер ең бірінші болып видеоларды көретін болады. Сіздер достар, опана достар, мен бірінші костюмді тапқан сияқтымын де? Е, дәл солай, но менің костюмім ғой, яғни мен дегенде Старктың костюмі. Тапты мен мынаны, ес, қазырнан алып кетейік та, Старкқа қарай апарып берейік, сен мен бірінші костюм таптым. Мәс саған достар, мен ар жақтан бірдеңе көріп тұрған секілдімін. Ол шынымен де костюм сияқты де, қарап көру керек көзге. Мынақта неге мынақта? Тіпті ешқандай да қайық жоқ па не мінетін? Жақсы, жүземіз ендеше бар ғой. Опа! Тек әйтеуір акула ештеңе жоқ пекен? Нормально, дәл осы ғой мінекей Старктың костюмі. Мінекей қараңыздар достар, мынау неше үй, какой-то бір патриотический костюм ба? Вообщем, екінші костюмді таптым мен достар. Оу, мынақта мен көріп тұрмын костюмді, бірақ та мынақта. Еп пәле мыналарыңе, арыстандар ғой. Мына қакетіңдер бар, жоқ болыңдар. Мөз сендерге, жоқ болыңдар бар, кетіңдер бар. О, кетті. Е, мынаған не болып кеткен? Е, мынау Старктың костюмі ғой мынауың деген. Әй, дәл өзі, так, все, ұстап алайық, кеттік, ал апарып береміз енді мынаны костюмін. Келесі костюмді тапқан сияқтымын. Әй, балақай, не істеп тұрсың, кет ары қарай ана костюмнан. Балақай, кет демейді саған. Жоқ, бұл менің игрушкам ғой, қызық қой, қазір ішіне кіріп көрем. Әй, сен немені естімей тұрсың ғой, кірме оның ішіне. Әй, балақай, мына балақай не істеп жатыр, бас шасай ма, шық костюмнан. Ақ, мынау оңбағанды қараш. Ей, шық, неге сен костюмға мініп алдың, балақай? Сені ма? Оңбаған деше бар ғой, не деген бала мынау? Айбай, мынау Старктың костюмі жаман екен кәдімгідей бар ғой. Все, бітті жағдай. Уф, балақай, енді шық бар ғой, мәссаған кәдімгідей қиналдыр жүрдің ғой сен мені.
Уф, кеттік ал Старк қабарайық енді. Эй, мынау кім маған атып отқан? Мынау Старктың костюмі емес пе? Сен басың жасаймай? Старктың костюмі Старкқа баған болып алыну керек емес пе? Оны қараңдар. Ай бой! Сен ақ оңбаған Старк! Жақсы ендеше мен костюмімнен костюм алдырмаймын бар ғой. Мындай кел. Мәссаған. Мәссаған. Кешір Старк, бірақ та өзің бастадың соның барлығын. Костюмді әкеле қойын деп едім, ендеше костюмің саған кішкене деген сынып баратын болады, оған әйтеуір сен ренжімей шығарсың деген үміттемін. Старк, мәссаған. Ода! Ода! Болды ма? Жағдай біткен сияқты ойда Старктың костюмінің? Ей, мен Старктың костюмін полностью құртып жібердім ба не? Мүмкін емес, қай жерде, қай жерде? Мәссаған, мен шынымен де Старктың костюмін полностью сындырып тастаған сияқтымын де. А, жоқ, мінекей. О, нормально бар ғой. Старктың костюмі пока что бар екен мына жақта. Әйтеуір осы қуантып тұр мені бар ғой. Осы енді алып кетеміз де Старкқа апарып береміз, өзі жөндеп алар әйтеуір. Мәссаған достар, мынау Старк ағамның костюмі емес пе? Неужели мынаны ешкім сонда мына жаққа тастап кеткен ба не? Мынаны қараңдар достар, мына жақта деген какой-то бір магазиннің қасында тұр ғой, мынаны қараңдар. Мәссін, давайте мен как раз күнде деген Старк ағамның костюмін кейін білмеді. Давайте киіп көрейік ендеше, де? Қалай болады екен кисек қазір? Ема Старк, Тони Старктың, мынаны қараңдар достар. Ай бой, не деген мынау? Әдемі костюм. Мынаны қараңдар, қалай ұшады мынау кәдімгі. Ойбай, риск. Мәссаған Старк көріп қоймады ма? Көрген жоқ. Мен неге почти бірінші келген ба не барлығынан? Да ладно, ей, Капитан Америка тұр. Неужели мен бірінші келдім ба не Старк? Дәл солай, Человек-паук. Ал жігіттер, рахмет сендерге, бар ғой мен маған әкеліп бергендеріңе костюмдарымды, бар ғой. Неден екенін білмеймін, чөтті костюмдар маған бағынбай кетті ғой кәдімгідей. Жартыбас, өзіңнің сазды ғой деткендерді басқара алмай жүрсің ба? Иә, халық сенің сондай айтатыныңды білмедім примерно, бар ғой. Эй Старк, сенің кейбір костюмдарың бағынбай бізге атака жасап кетті ғой, оны не істейсің сонда сен оған? Білмеймін, шынымды айтсам бар ғой өзімде. Чөтті менің костюмдарымды біреу бағындырып жүр ма кәдімгідей, бірдеңе болып жүр, мен соны түсіне алмай жүрмін шынымды айтсам бар ғой. Жақсы жігіттер, рахмет сендерге. Қалғандарын алып беремін енді келіскендей, бар ғой. Ей, менің костюмдарым неге мынандай болып тұр? Мен түсінбедім. Давай мыналарды өшіріп тастайық дәл қазір. Өш, тезірек өшіретін кнопкаға баруым керек пе деген? Костюмдерді өшіретін кнопканы басуым керек десеңіз бар ғой. Әйтпесе мыналар өткендегідей тағы да бір әңгілдей трансформерге айналып кететін сияқты ғой. О, жоқ достар, мен жетіспей қалған секілдімін. Менің машиндерім тағы да мынандай жағдайға түскен ба не? Мүмкін емес. Ема, мынаны қараңдар достар, менің машиндерім тағы да мынандай жағдайға түскен бар ғой. Жоқ, мен мынаны өзім құртам ендеше. Қарамай, мен өзімнің костюмім ба, кімнің костюмі екен? Өзім құртуым керек өз костюмдарымды. Әрине, маған қиын бар ғой өзімнің саздау деген заттарымды қиырату. Бірақ та кешір мені, мәссаған. Ана қараңыздар, мынаған не болып жатыр кәдімгідей, а? Мәссаған. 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 Айбай. Қашық. Мен соған сенбей тұрмын, мәссаған. Давай. Мәссаған. Репульсор. Тағы да репульсор. Менің энергиям таусылып жатыр бар ғой. Бұны кім жеңеді енді? Мен деген мысетелер тағы шақырсам деген олар мені жақтырмай кетеді ғой. Жоқ, мен мынаны өзім қиратуым керек бар ғой. Қаншалықты мынау менің жақсы көретін роботым болса да, мәссаған. Так, эй, Тони Старк, амансың ба сен? Саған не болып қалған, эй, Тони Старк, сен не істеп жатырсың мына жақта? Сенің қасыңдағы достарың қайда? Неге олар сені құтқармаған? Супермен, мен олардан көмек сұрай алмаймын. Уже сұрап қойғанмын, дәм болсын бір затқа. Енді маған көмек керек, трансформер қайтадан тіріліп кетті. Көмек керек дейсің бе? Әрине көмектесем, трансформер дейсің бе? Конечно көмектесем. Қалай, күшің бар ма бірге қырылуға? Мен саған көмектесейін. Қазір кішкене жинап алайын, күте тұр. Давай. Білмеймін, пайдасы сол ма, мен деген өзімнің флеш шақырайын, достарымды бар ғой, сосын барлығымыз бірге айырып тастаймыз ғой. Неге сендер бізден көмек сұрамайсыңдар Марвелден, DC-ден, а? Марвел DC-ден көмек сұрамайды дейсің бе? Уже күлкілі. Жақсы. О, Старк, келдің бе? Ал көрейік ал сенің жаңағы трансформеріңді. Әнекей, өзі шықты, жігіттер дайындалыңдар. Ойбай, мынау оның база жоқ сияқты ғой, скорости де. Жақсы, кел ал. Мәссаған. Тас. База жоқ Старк, сен мынаны Симба создавать етіп жүрген сонда. Мәссаған, не деген мықты. Мәссаған. Давайте, хорош, Старктың менге ударларын сезіп жатырмын. Ода! Ой, Старк, мынауың онша қатты күшті емес сияқты ғой. Айбай, мынаны қарашы, давай кішкене расстояниеге шығайық. Опа, нормально осы.
Йоу, мен, қалай қалай шыр жөрдім мен әне. Давай, мұссыған, мұссыған, достар, менің Сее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 е
да. Сериалда рәсерде ме екен ағаны? Білмеймін, әйтеуір қоймай ұрып атырмынан достар, достар десіп отқан шығарсыздар да мынаның кәдімгі дей. Әлі біткен жоқ шығаны мынаның бар ғой, мынаны қараңдар. Ей ма, суда жаман жүзеттен болды, давай удар берейік жоскудар. Тағы ма? Осылай, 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 походу менің лазерім тиіп отыр мынағанды. Әй, тиіп отқан сияқты затқа қарағанда, қимылдай алмай отқанына қарағанда. Оху! Лазермен қай жерге ұшып тастадым мынаны бар ғой. Әлі тірісің ба не? Ойбай, ойбай, ей, Старк, мынаған не болып отыр? Давай, тағы онда. Мәссаған. Мынаны қараңдар достар, не болып отыр мынаған, ей? Ей ма. Ал Супермен, рахмет саған бар ғой кәдімгідей. Сенің көмегің болмаса мен деген кәдімгідей жаңағы трансформерді жеңе алмайтын едім. А душе рахмет. Ая, жақсы, давай Старк, если еще хабарласамыз, маған да бір проблема шығып баламда сенің көмек сұраймын ғой.